Welcome to our Teju YouTube channel. Like and share, subscribe. Let's learn fruits with meaning. Apple. Apple means ಸೇಬು ಹಣ್ಣು. Dragon fruit. Dragon fruit means dragon ಹಣ್ಣು. Orange. Orange fruit means ಕಿತ್ತಳೆ ಹಣ್ಣು. Banana. Banana means ಬಾಳೆಹಣ್ಣು. Grapes. Grapes means ದ್ರಾಕ್ಷಿ ಹಣ್ಣು. Strawberry. Strawberry means ಸ್ಟ್ರಾಬೆರಿ ಹಣ್ಣು. Watermelon. Watermelon means ಕಲ್ಲಂಗಡಿ ಹಣ್ಣು. Pineapple. Pineapple means ಅನಾನಸ್ ಹಣ್ಣು. Papaya. Papaya means ಪಪ್ಪಾಯಿ ಹಣ್ಣು. Mango. Mango means ಮಾವಿನ ಹಣ್ಣು. Pomegranate. Pomegranate means ದಾಳಿಂಬೆ ಹಣ್ಣು. Pear. Pear means ಮರಸೇಬು. Cherry. Cherry means ಚೆರ್ರಿ ಹಣ್ಣು. ಲಿಚ್ಚಿ. Fruits means ಲಿಚ್ಚಿ ಹಣ್ಣು. Kiwi. Kiwi fruit means ಕಿವಿ ಹಣ್ಣು. Blackberry. Blackberry means ಕಪ್ಪು ಹಣ್ಣು. Avocado. Avocado fruit means ಬೆಣ್ಣೆ ಹಣ್ಣು. Plum. Plum means ತಾಳೆ ಹಣ್ಣು. Sapodilla. Sapodilla fruit means ಚಿಕ್ಕು ಹಣ್ಣು. Peach. Peach fruit means ಪೀಚ್ ಹಣ್ಣು. Quince fruit. Quince fruit means ಶ್ರೀಫಲ ಹಣ್ಣು. Custard apple. Custard apple means ಸೀತಾಫಲ. Red custard apple. Red custard apple means ಕೆಂಪು ಸೀತಾಫಲ. Lemon. Lemon fruit means ಲಿಂಬೆ ಹಣ್ಣು. Dates. Dates fruit means ಖರ್ಜೂರದ ಹಣ್ಣು. Muskmelon. Muskmelon fruit means ಪುಟ್ಟಿ ಹಣ್ಣು. Raspberry. Raspberry fruit means ರಸ್ಪೆರಿ ಹಣ್ಣು. Jackfruit. Jackfruit means ಹಲಸಿನ ಹಣ್ಣು. Belladonna. Belladonna fruits means ಬೆಲ್ಡೋನಾ ಹಣ್ಣು. Mulberry. Mulberry fruit means ಉಪ್ಪು ನೇರಳೆ ಹಣ್ಣು. Jamun. Jamun fruit means ನೇರಳೆ ಹಣ್ಣು. Thanks for watching our YouTube channel. Like and comment, share, subscribe our channel.